Daagim ascassa. Qafarra keekiya kana harsiisa calmassa kaddale Xajji Awwal Qarbay federaala kummattah awlaytitih malah burak doolat awlaytih malah kah yanihyan Gifta Tesfay Beljige sayyuk ascassabe ke duddi leedissoh fantenat gufney aben. Konoy haytoh addah yassa kaddenih yanin ayro mawqah Afrikah malokotey dabbom maritte xaagidah farom Addis Ababa magaalalay cimbisen. Massa kadday kun nabnale Qafar TV ne katataggeytintamceto buko. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sin karxukoy daagulle sin ilihtaniyo Maxamed Cabduy. Cimbo daagu fanahay gaxeyo. Qafarra keekiya kana harsiisa calmassa kaddale Xajji Awwal Qarbay federaala kummattah awlaytitih malah burak doolat awlaytih malah kah yanihyan Gifta Tesfay Beljige sayyuk ascassabe ke duddi leedissoh fantenat gufney aben. Adda fakotah gubalettallih katatinno. Qafarra keekiya kana harsiisa calmassa kaddale Xajji Awwal Qarbay federaala kummattah awlaytitih malah burak doolat awlayti malah kah yanihyan Gifta Tesfay Beljige. Qafarra keekiya kana harsiisa calmassa kaddale Xajji Awwal Qarbay federaala kay ummattah awlaytitih malah burakay doolatak na harsi awlaytih malah kah yanihyan Gifta Tesfay Beljige. Addis Ababak Plan Komishinik Komishiner Doktor Diida Wodaajey kalahay Addis Ababa magaalak fayil miraaxiinoy aqiiqi kallitti footimah miraaxiino ke koobahissa dagortey sayyoh ascassabe ke duddi leedissoh fantenat gufney aben. Tamah ugaysoy aqiiqi kallitti magaalah footimah xaddoloy baraabar salayyuntino tacbitte taake kalah kaadukoy decarih diinah xaddoloy taamitak sugtih tanihtan sayyoh ascassabe madmah leh tan xugaysoyoy na harsi malakih burah inaytah tanihtan kutbeh burah koobahissoloy tekkeh tanihtan taamayay duddi leedisso ke kalah kaadukoy baraabar sale assan duddah tan xugayso kinneh taninke barsalo kedde sugeenih yanin tacbitte taka keniya yacunuhoy caafiyat fantenay saykoloji fantenay nabah yanihyan handakke dagardiigih innah tan fantenane adda taka geytintah tan xugayso kinneh tanime yas xessen. Garanih dacaaral xanka gaddal yabak geytima sirray bucure mici xaddol geytintah tanim xiggila pirezidaanti bil hadal maddur kilasterih koobahiseyney yiishidigem. Xiggila pirezidaanti bil hadal maddur kilasterih koobahiseyney yanihyan Gifta Cali Maxamed Maxamuud tamah yemey garanih dacaaralakku geytintah sirray bucureh taamomit gufnaabeh yanihyan udduroy kinnim. Adda fakot Amin Xabiib nehdayyosele. Rakaka kay xiggila sacalih bil hadalay maddur kilaster sacalay miraaxisah yanihyan ergay garani dacaaralay xanka gaddali abah yanihyan bucuret gufney aben. Rakaka kay xiggila sacalih bil hadalay maddur kilaster sacalah yanihyan Gifta Cali Maxamed Maxamuud ta bucurah raxal geytima kiyyamih nammal fike tabanke lexe haytolli gidalay yeyyecenihni ikraaro kugu tabakay xanka gaddalolay sirray bucure kah abtanna habeenihni nimken. Kah kaadukuy xanka gaddali abeh yanihyan sirray bucureh urbah raxal geytimenihni nimken. Tunnahay daxarsittoh diinah ayyunti sinna xaddoluy abah yanihyan bucurey mee xaddol geytintah tanimi warsem. Xanka gaddalola kaadu nammal fike tabanke lexe bajet liggidaha rakakay xaddol sirray bucurihi ikraarisnehnan ikraarot abinah xultih tan gaddalolaka cimmissam duddeemiyi taama fanah xultihiyya taama cimmisissi away kaadu murti fanah nimeeteemissabitihi tohomo ahim ikraaroh wusaaku cimmisnisaaku sidi xaboolih iktaara innah tanimi saffootih tanimi laxbolakak tame dugulcita wacdih namma boolkeettuh innah tanimi sirray bucurek asa urbisiyya aba geytimaanamay. Amo gidaka aham xanka gaddaliy kaadu garab daxarsittoh diinay isi bucure ciddehiyya tanih xanka gaddalolay kaadu sirray bucurehiyya ciddeh urbisa geytintanihi sitta fanah gacissa haynahna wacdi ni baadho hebeltu daro ello robta hebeltu himel nima takkayyanahen mablaki ideology hinni edde taamitta iyyenimik fula elligeyona dacaanahinin baadhoyu duddale murtiike duddale murtissoh kaadu micehyan potential hinnamay duddaleh tan baadhoyu abeenin dalootu hellegeytintu dhicitah layyuntak Fullatihi raaqeh yan ayyuntah tudiqitahtan baacoh caddoh tudiqitahtan murti elle geytim mudiqa baacoh kennemiki masqassay. Tonnahay qankak gaddalih yanih yan Cajji Muktar Mucammad Yasin isla kabo kiyyamihi Garani Daqaralay kenih yaqeenihnin 1000 hektar taakeh tanihtan baacokuy 350 hektaralay sirreyay teefi basalke kalah tanihtan murtit elle abquur korbisa geytim waanah yinimke fooh caffanah kaadukuy aboon waanah yina buquret taammomi maqar bahsiisa gedoon waanah yinimi yasqassem. Nanu abaarolik 1000 hektar linoh. Asanatilik 350 hektarlik sindey, baqqolloy, basalay, xeefi taamitne. Ama sindey 250 hektar away beqisnam, alcamdulillah, yalli ne qeenim maqe baaroy taamitnah. Away yemeeten sanatay 201 taamitnam, saliixi, baqqolloy, basalay, aki taama mirimmir abnam, insha Allah, 50 hektar na taamitnam. Tonnahay Rakakekay saqay buqureke ginok gaddih biirukuy buqure luddalay qiggiile saqalah yinyan Gifta Yasin Axmad isla kabo kiyyamihi Garani Daqaralay qankak gaddalolay abak sugteh tanihtan sirray buqurey kaddam assaka tele gurral orobak geytintah tanimke biirole katuk kaadukuy buquret taammomi yabtam faddah tanihtan qankak gaddalolake ayyunta cokolonuhuy gulguluh geytim waanah yinimi baddaqisem. Garani Daqari caddoru lamma gaddalola tanihtanimi, waysa maqe gurral aba geytim waanah naarsinum orbise waysa away kaadu lamma haka abak suyan yan tookoboyti orbisa geytima, maqe gurral tanihtanimi yanaway kaddam assakate taamay. Ne le gabuku buqure abafta fadahtan gaddalote gaddaloti taakay doolata buqure baaco keena qeele waysa faddim mataytan doolata kacammalsim matama keena cokolu faddimah bi cabbey okkalaha Garab Daqaris toolina caddolu maqih yan gugus abaanam faddintahay afar sanat abne. Cuswan sanatal kaadu haak taysi gurrala abennom program linoh. Garani Daqarakay saqay buqureke ginok gaddih kutbeh budakay saqalah yinyan Gifta Cambar Cumar Mucammad isla kabo kiyyamihi qankak gaddalolaya Daqaralay buquret taammomi cimmisakay sinnike ayyunte anfaqonuhuy maqe taammomi abak geytim waanah yinimke daqarsittoh diinah ayyunti kaadukuy 1000 hektar taakeh tanihtan baacoluy barabar saleh tanihtan murtit abquur geytimah yinimi yasqassem. Daqaral qankak gaddalola baacoh fanah tu oobissahayti ummattan nafqiki ummattah ayfaafay taqayuhu tanimi namma investerih arbito addar mari sunkurti lentani, daro ciddentani, habhab ciddentani, sanaadir mangi Daqarala 1200 hektar sanaadiriki buqurrina. Affara qabale caddolu Dat Baxarik 01, Magentay, Tangayekomay, Xayli yubbuqurrumehi. Tonnahay Rakakekay saqay buqureke ginok gaddih biirukuy buquret daddoosih dayrektiretih yanih yan Gifta Xammadu Mucammad iyyamihi Garani Daqaralay tanihtan nammay taakeh tanihtan qankak gaddalola abtah tanihtan taammomi kaddam maqe caddol gersitak geytintah tanimi caddoysem. Cafar Rakakiyaka Polis Komishiney fayel miroh TVIP ke disosa daxayri ludditel badisaka sugen polis adoytitey doqaysen. Doqaysakak abenimey China baacoloy barittey dakakanisay geenihi yemeetenihinin iddigay fanteena abakay barsenihinin polis adoytitey kinnem. Barlet dafakot Mucammad Yasin nihidayosel. Cafar Rakakeyaka Polis Komishin China baaco fanah fayele miroxtihi nammay VIP daxayrih luddittel duddi gablusiyyih barittoh rubenih yanin adoytit geenih yanin barittot antifiqukuy raqtehtan adoytit aydakakanisak doqaysenih yaninimi caddowte. Cafar Rakakayak sayke salam biirok qiggiila saqal Xajji Gaddo Xammoloy nacboytiy mablat akak didaah kaqnoytiy mablat akak ruffa iyyah yan xayla kinnukuy taqaylih fooqa makitemi leh yarrufto yasqessek lakalay abinal keenik cambaltintamay barak loquhuy yagduba xaylayak keenin faddintami farmoytat rusem. Axayli nacboytiy mablat kak didaah kaqnoytiy ruf mablat kak iyyah yan xayla kitni sabataha sin fooqal sollu dixehi andale abahanni kaddam giffa. kewcuh barak locuh bin korah hinihan caylanak kennisin parrima. Rakaakayaka VIP keedisnihtan taxaylo. Langi adoytitiki namma raxal gaxxeneh kama bagul abak sugeh tawa kara marake aydakaakan abak sugeh mara ikkeni. Wo mari aydakaakan kelle parrimanna gaba kalle henihi asaab kendo asna. Raacteh tenihtane eddakadullaka sissukuku aydakaakan xiggile le missabbataha. Nu kulli wacdi ninnihna adige sitta tarisniki wo irol sinam barsama raggaxi wa marina dalelle agni sitta adigenihan adigehi ninni baritto sitta tabsa sitta faysa sitta dadrisa heniha marakadu nakken parrintahay mece cimmuyu kaddam kursa lehiyay VIP directorate henihana Commander Idrisi ataama uktuma isi kabbahihi axaddol bartehi meeti henim isi luksemi cusubuk iddigah kaadullaka iro baarol barittoh keeni henimi sissuku kissi adoytiti nu yanih raba. Yaadigemi caada dayla mari hinna kulli nu isi yaadigemi simo yatu gram hinna tabsi xaba parrinta misabbitihi sissuku amin axatamat bile misabbataha inni kesim miga kaadu kursa yagadda kaagasa. Rakaakayak Bolis Komishin Commissioner General Cali Diini Allasayi bolis cayla macarroysaanamih taamayi baacoh addayi afab baacot dikkiyaanam abak geytimaanam kassiisek lakalayi afab baacoluy bartehi dureh yan cayliy bariteenih yanin barittoy baacoh addal barisakayi doocaysot akak geytimaanah yaninimi kassiise. Afar Rakaakay Polis Komishiniki makkota teeraarillinoh yaka yakteenahtanihtanah duddi gablusiyyil xaddolu ninna dalagnantani dagam marakat federal lagnantani iro baaro saamikadunanna China doolatala tekkehtanihtan aydakaakanaya China doolatalle xaddimak China Police University VIP adoytiti kemmi raaxino sacoltelle daxanisaana innake sacoltimma kaayinkadunanna sissikuku dodde takkem parrinto aca elle aysillimeninni aydakaakan beenihi meteenihi aydakaakanay beenihi meteeni sissikuku abbaale kalaha taama fana edde cullu aynah yaanamala dayyoyseeni isso gacakah dayyoytenna documentary morotunke koonayrohu leh yan caylanamma kel xayyehe afursi cayla away barittemi xiggiilah yan caylikadunanna ahak xiggiilaka away abeenihinin aydakaakanaka tumbullehtanihtan forooraka kibbahaka yaysennal abeloonu. Xiggiila Commander Idris Cabdallayi afab baaco fanah akah kerruubeenih yanin barittoy elle faddinta gurral kattaateenik lakalayi barteenih yanin barittoy raacih yanih yan caylattabisakayi doocayseenih yaninimi warse. Iro baaco aydakaakan fan meeruubeenih sugeenihi iro baaco aydakaakan fan geceh yanih yan mari gabat kaadu kuluk yadduren faddinta toh elle nugulehnini keli. Rakaakay bolisiki isoosake fayyele miraaxini xayrih director addad tanihtan gaabeenniti barsaananke nehi xeenihnini luke nimeetehninnan dudda kem fana hobisno ayna yaanamay. Tama araxalayi doocaysimah axayuk sugeenih yanin aydakaakan baar luk dayyoyseenik lakalayi doocaysimayi geenih yanin barittoy abtol asisoon waanah yaninimi yasxessen. VIPki nahaysi director wa Rakaakay doolat iro baaco silxanah kerruube ille kerruube henikkiki wo kem bariseenih yanin silxana is taysedi kala lukam meenihi ne miraaxisak sugeeni fana ubisseeni wo dudda ne taak geytimeeni missabbitili gadda keeni gaxisna kaaduna namma gabah xabba keeni kayne wo duddih bagul sugine. Wallahi anu kaddanah ruf farxi, macnaha fooxi mari kaaduk yok salafa raactehtanehtan saayyo takku walah kaaduk lammara takku asilxana namma hattoh waynin kaaduk aydakaakana biyaanam inki dubuku ne dubuk nettaadem hinne macnaha Cafarak tanihtanihtan gixlaaba aydakaakan beeytaamala duddale mablaliyo yaanam. Ta aydakaakan abinal asuh maxalak yemeeteh yan miraaxinuke fulele gurralayi ta aydakaakan kattaatak suktehtan doocaysimah axwa axayukuy mece gurralayi yumurrecen. Aduwa sarrimaanele salaamke diggale baaco dadalih dhisne yammuntalayi cundaanihtaluk Samaram magaalal walal gudgudoy gersen. Sayke Salam biiroy cundaaney taake Dagar Diig biiroy tallih gacakai bixisseh tan tama gudguduluy geytimeh yanihan cundaaneytey kimal nabbowtituy bulleh tan ageerinay asaakih adu ta cusbusen faddintah tanimey yasxessen. Carabu Cali adda fokot nehday yoosel. Cafar Rakaake Yakai cundaaney taake Dagar Diig biiroy Rakaake Yakai Salam ke Say biirosi tallu kaxatimakai Cadwa sarrimaanele Salam ke Diggale baaro doolatih disne iyyah yanihan ammuntalai Samara magaalalai cundaaney tallu kukuy walal gadisen. Cadwa aydaadi elle asxasseh yaninalai cado mari Itiyoobiyatai abeh yanihan warara gabbatuluy Itiyoobiyai cado mari koamalayyot dintamakai koysi taka cado mari dintu is adda cule kalteh tan baaro Afrikah gaysalai dubu geytintah tan baaro kinneh tanimeh Sumacleh tan baaro kinneh taninka tama raxalai baaruh wadda fokot kaxbeenih sugen. Itiyoobiya cado mari koamalayyo is fanah cule kaltuy abteh tan kalalutuy inki tan Itiyoobiya agatake agattinaneh dayloy inki bisleh yanihan fidake kalali koysite edda abteh tan Itiyoobiya aydaadi asxasseh yanimi yasxessen. Tama walalah raxala geytimake abteh sugteh tanimi Cafar gatih Rakaake doolatakai Salam ke Say biirukuy xiggila saclah yanihan Gifta Xuseen Maxammad kinnuk tama raxala beh yanihan yaabalelle caddoyseh yanihan innalai. Itiyoobiya baraabar sile tabci'ani inkittu ekki haytehi maggo silax baraabar sile silax aallihi Xaaliyaan inkittu ekkeenimi sabbataha gutucceenihi yeyseeni. Toh kaadu xurri dibuk Itiyoobiya hinnayi Afrikanki xurri yeyyeceenim ta middigehi. Toh kinnimi sabbataha ni cundaaneyti kaadu sarrimaanele Salam ke doolat disneyttah tan gersitili horaak horaarraa caggeddami sabbataha baaro cundaaneyti sarrimaanele Salamai doolat disnel Salam yawwey Diggale doolat disaanamai baaro disne kawttakkemi cundaaneyti gabatagle tawway kinnimi sabbataha. Tonnahai xiggilakai federaalakai Salam malaakakai agatakai labbat ayfaafakai kattateke Cokkol Mihret lihini yanihan Gifta Temesgen Mulgeta tama raxala beh yanihan yaabalelle asxesseh yanihan innalai Cadwa xarbih udduruy inki tan Itiyoobiya agatake agattinaneh fidadde mekelteh tan xarbi kinneh taninke cado mari Itiyoobiyai isinni koamalayyoh gubatah isakai Itiyoobiya maslaxatke Itiyoobiya gaddalino yadaronuhuy caranke baarohuy mango yanihan xarbi gabbatu abeenin takka immeyai Itiyoobiya isinni gabah diinisaanam deccime dewayteh tan uddura kinneh tanimke aydaadi inki tan tata Afrikalai kaddamelle kadintanah yanin Afrikah baaro kinni melteeti hakak sumacita geytimaanah yanin abto kinneh tanimi kasise. Xiggilaka tama raxala yaababteh sugteh tanim tonnah kaadu cundaaney taake Dagar Diig biirokuy xiggila saclah yanihan Gifta Cumar Maxammad kinnuk isli gammikelle asxesseh yaninalai. Agudguduk hadafa tannah yanihan cundaaneytai awway tanih tanih tan hora maca kinnim tasmitek gidi, xeddak gidi. Tohu gugtuma baka awway yanihan warguke waqtili nek faddintah tanih tanimik nawcek gidihi eldenay tikiyye takkeh tan taamat gabahassa golla abnah nanu kaad aydaad abneh ra'anak gidihi yaanama. Adwa kak yaanama Xalyaana kelle neyseh yanihan arxah yaanama Adwa yaanama. Ta gudgudut yengele sugeh yanihan cundaaneyti Cadwa xarbi elle sugeh yaninnake Cadwa xarbi wogittah tanimili baarreh tan baritto aka geeneh yanihin gudgud kinneh tanim kaadu elle asxessenihi sugen. Itiyoobiya baadaka tellemoh egelahka molokoti koborot angalukoy geytintam. Tabanke sidoh xeele baadaka tellemoh egelah molokoti kobor asaaki ayroy tengele Carab Emiretik Abu Dhabiley cembisen. Axmed Macarad fokot nehday yoosel. Tabanke sidoh xeele baadak tellemoh egelaka molokoti kobor asaaki ayro tengele Carab Imaaratak Abu Dhabiley cembisen. Tama egelala malakamis korsileh tan Itiyoobiya tama kobor tangalukuy geytintam. Tama kobor lafa xagidah malakih deet Ambaasader Misgaan Aregaay tellemuke darifa fantaadhawih malakai baadak tellemoh egelaka leenah anaakareh yan Gabre Mesqel Caalake maliyah malakih deeta Doktor Iyyoob Tekkaalliny Itiyoobiya wuliseke dangalukuy geytintam. geytiman. Tellemmul ummattah mataraanama inta maçḥol gecsaanah yanin tama kobucul baadak tellemmuh eglak bool muroton ke ferey takke adoytit baacucak tellemmu malukti ke fayyali doolat miraaḥine dangalkuy geytiman. Tama kobucul mangol angih tellemmu siirtay baadak tellemmuh egla decisan eddecintih maysasay tonna ciso siiratih maysasa ke maaciddi kibaaledde anuk kalahtan baadal adafakku geytin taḥaggidal walalabilon açḥkuy cambaalan. Tellemmu ke sarrimaanile daddusuy indastrih daddus ke amolladih baad ḥaddibinah tellemmu siirtay bucure ke kullum gaddih daddusul walal abilon açḥkuy cambaalan. Itiyobbiya baadak tellemmuh eglak malakmis adoytakkuk taama cimbissem farangil gidih 2013 kinnih tanimiytim iddigam. Tama kobucih cimboluy Timor ke Komoros adoytiini esserufat ḥisenih ninim ke tama kobuc ila 31 sanat 2016 fan sugeleme caddowtem. Itiyobbiya baadak tellemmuh eglah adoyta takkuh taamita geytintah tanim tellemmu ke darifa fanta dawih malak hoyti yas ḥassem. Koona sanata gecisak sugen Addis Weegih walalih gudgud kitaabalay doocaysen. Tatre koona sanat naharsi malakih kutubeh bura bixisak dayyosak sugteh tan Addis Weegil muggaacsima gecisak sugen walalih gudguduy sidooḥa kitaabal bixisakay doocaysen. Fatuma Macarad Dafokotneh dayyosel. Tama taddeerlay naharsi malakih kutubeh burakay beres sekreteriyatih sacalah tane Bilene Suyumuy ammunti dooro ke gabah sagolli katukuy tama gudguduluy koona sanatih gecsit maḥa ḥeelak sugeh hinimi caddose. ፖለቲካዊ የሆኑ ይዘቶችን፣ የሰላምና የደህንነት ጉዳዮችን፣ ኢኮኖሚያዊ፣ ማህበራዊ ይዘቶችን የተንጸባረቁበት መድረኮች ነበሩ ባለፉት 5 ዓመታት። Bilanke daddos malakah tan Dokter Fitsiyum Aseffa isle katukin teemihi Addis Weegih bulisi oyta takkem akak geyak sugenih hininimi tiysiddige. Naharsi malaka kayyuntino ḥagidah cakliseh yan Diyakon Daniel Kibriti Addis Weeg fooḥa fanahay yayse gurral diggooman faddima walal gudgudu kinnukuy walal caada diggoysaanam kinnimi yesḥese. Aydaadi mihrat leh yan Dokter Tammirat Hayle Itobbiyah siyaasa walalih aydaadul baarle addafkotuy abe. Daagacawaytuh yan Daawit Mesfini Addis Weeg mangaffarratte maha yeḥeh yan hangi wagittaamalay kusac kutube elle dayyoseh yanimi naharsi malakih kutubeh budah oyti yasḥase. Naharsi malakih kutubeh budah daagacaway daagi tabsiyyih katuk daagolle tabisak sugenih yanin ḥagiidil isinna bakragay tabsen. Kunuy haytoh addah ayromaaca Afrika malokotey dabbo maritte ḥagiidah Forum Addis Ababa magaalalay cimbisen. Maxamed Seyko Addafokotneh dayyosel. Ayromaaca Afrika maloktey dabbo maritte ḥagiidah Forumuy Addis Ababal cimmisenih yaninimi caddowte. Kunuy haytoh addah ayromaaca Afrika ke Afrikah gaysal geytimtah tanih tan baadoodah maloktey darifak dabboh gedah ḥagiidah Forumuy Addis Ababal gecsitak geytimah yanimi caddowte. Tama kobodutuy Itiyoppiya edde anukuy tabantakkeh tanih tan adoytiinuleh tanih tan doolatitte IGAD ke tengela calam duwalih missoynakay Afrikah Ikonomiksih Komishinih awlaytitiy edde angaluk geytimtah tanimi caddowte. Tama gudguduy darifa baadoodah fanalay fayyale ḥaddolu yamballayukuy geytimah yanih yan dabboh gedah ḥagiiday elle ankusoonu decaanah yanin elle lowsisoonu decaanah yanin innih polisiyakah daffeytannahay kendecsisah tanih tan daffeyna kinnih tanimi timiddige. Barsalukuy Itiyoppiyah innah tanih tan dabboh geda kaddamleh adda akak tabtah ta aga adda akak tabturtah tanih tan baadooday dintoh ḥugdaadi wagittaamalay loonih yanin abakaragay sitta tabisakay sittaluku elle taamitoonu decaanah yanin afkanitte elle daffeyse loonumuy timiddige. Tama dabbo maritteh gecsiti yan kasuhuy taama saamiy ginaanamalay mala sittatay tabse loonumuy caddowte. Tama kobodutuy Itiyoppiya edde anukuy Soomaaliyay, Suudaanay, Gabbe Cadih Suudaanay, Ugaanday, Ruwaanday, Tanzaaniyay, Burundiy, Ertira ke Jibuutik awlaytit edde tengeleh tanimi timiddige. Massakadda ke kun nabnal Cafar TV ne kataatak sugte micet wabuk kataatak sugten daage magedit yaadeh daagullisin illi sugte yo Maxamed Cabdu sugte yo legetuk mucuk raaca.